Wie die Erde und steht das wieder Satz zu Foundation. Unser klarns Niederbayern wächst und gedeiht. Oh. Kein Zugriff auf Gottesdienste, warum denn? Weil zu wenig Platz is, gell? Ja, weiß ich schon. Bauen mer jetzt dann hinten groß ane. Das glaub ich am gscheitsten. Anderes, was ist das? Raumgröße 5. Naja, das hab ich mir schon fast gedacht. Außerhalb des Territoriums. Kann man dieser... Wart mal. Eine andere Frage. Das wird nochmal gehen, ne? Machen mer einfach so. Aufhören zum Jammern, einfach machen, Jungs. Okay. So, ich hab gesagt, mir möchten diesmal das mit der Kleidung abchecken. Heißt, mir braucht ma... Oder machen mer's mit der Käserei noch? Nee, oder? Nee, mir brauchen erst wieder 100 Prozent. Komfortmangel, Gottesdienstmangel. Benötigt. Komfort, Gottesdienst, Waren. Waren. Welche Waren? Der ist 0 Prozent zufrieden. Lol, die geben alles Haus ab, Alter, die haben alle kein Haus. Hallo? Deswegen. Problem ist, ich muss aber erst weiterlaufen lassen, dass ich das Gebiet da kaufen kann. Weil da das Wohngebiet herkommt. Oh, das ist schlecht. 20, komm schon. Verkauft's mehr, Leit, verkauft's mehr. Ja, labert so net so viel Kacke. Wirklich. Auch noch 100 Gold. Davor bringt es nix, wenn ich's mach. Sagt's mal doch eigentlich. Alle Gebiete, ja. Ja, so, ja, macht's. Sagt's mal das so. Okay. Interessant, interessant. Brauch immer noch 50 Gold mindestens. Das ist ja schon wieder belastend. Muss ich erst um den anderen Käse da kümmern, weil sonst jammern die die ganze Zeit rum. Hier war schlechtes Wetter, mein Herr. Laut Vorhersagen naht ein Unwetter. Ich empfehle, möglichst viele Lebensmittel anzuhäufen, solange das Wetter noch mitspielt. Klingt doch. Bin außerdem dabei. Jetzt. Jetzt Jetzt hört's gefällig auf zum Jammern, hey. Was is, wo das nur? Steig eigentlich um. Is do, glaab ich, ne? Ah ja. Wahrscheinlich. 100 Gold kostet das überhaupt noch net. Hab ich einige Häuser jetzt gebaut. Schon mal ganz okay. Und dann wird das auch hoffentlich wieder jetzt gut. Kein Zugriff, was möchtest denn jetzt schon wieder? Wieso war da kein Zugriff auf Nahrung? Erklärt's mir das. So. Was mit dem Brot? Langt eich das Brot net? Echt. Aus irgendeinem Grund lagert der andere Beeren net ein. Das is ganz komisches Handeln. Beeren. Was is jetzt das Problem? Ich hab 400 Platz da drin. Warum sammelt sich das net ein? Wo hab ich jetzt den Wegweiser eigentlich gestellt? Ich glaab, da unten irgendwo, ne? Ja. Weiß ehrlich gesagt echt gar net grad. Denk mal, wenn er dort steht. Da jetzt nochmal einer beschwert. Und Farbmangel, Nahrungmangel, Gottesdienstmangel. Also wenn eich das net langt, dass 50 Leit in die Kirch einpassen. So. Das muss halt weg, weil das stört halt einfach. Lagerplatz voll. Ich versteh's net. Ich hab 400 Platz. Warum sammelt's es net? Kein Zufall, dass ich das weiter umsetz. Ich bau mal eine neue Mühle, bitte. Ich hab ein ganz ein dummes Gefühl dabei. Baut's mir das bitte so. Dann können wir net zum Müll in die. Oh, das dreht sich ja. Lol, das dreht sich. Das hab ich noch gar net gesehen. Ich mein, das dreht sich gar net. Ja, erst haben sie ein Problem. Oh, guck hier. Oh, kein das, oh, kein das. Aber jetzt ziehen wir auf Zeit, weil ich glaub, dass da der Eingang war. Von dem. Und ob das jetzt da oder da steht, is auch egal. Ich möcht's zwar eigentlich sowieso ganz woanders stehen haben, das Zeug. Aber erst mal schauen. Ich weiß immer noch net, wo der Weg blockiert is. Minus 280, was hast du für e Problem? Ah, natürlich, das is der, der wo schon Ding is. Die Nahrung. Brot, Beeren, Fisch, Käse. Was is jetzt das Problem? Klär's mir jetzt. Haushaltswaren. Ah, der möcht so Zeig kaufen. Ja, was soll ich machen? Das hab ich noch net. Jetzt holen wir noch zu Arbeitslose. Das is jetzt schon 1000 an, ja. Die Gemeinde, das müssen wir erst noch warten. Weil es is einfach nicht tragbar so. Ich muss erst schauen, wie ich das mach. Ganz einfach. Wo is jetzt der Wegweiser hingekommen? Ah, nirgends. Cool. 2000. Handel Verschiedenes. Was is Verschiedenes? Versteh ich oft net. So. Die, wo is die? Ah, das is also. Es tut's mir einfach irgendwo und das is dann beides da. Ja. Beides nix, was mit dem Rest vom Ding zu tun hat. Egal. Was sonst? Einfach irgendwas random. Da sag ich echt gar nix mehr dazu. Unzureichende Behausung, jetzt labert's net so. Da han drei Baumeister da. Wenn die alle nix dän, dann kann ich aa nix machen. Oh, zwei, vier, sechs. Kann man einfach sich mit so Sachen beschäftigen. Das muss man sich mal vorstellen. Sehr hoch, Durchschnitt. Okay. So. Mir könne jetzt mal aufziehe, uns zum Beschweren da. Durchschnitt. Durchschnitt. Mache mer einfach so, als war das doch schon immer so. So. 10 Werkzeuge. Genau. Ich kauf's, dass ich's dann irgendwann verkauf. Mein Herr, euer Vogt steht für ein neues Mandat zur Verfügung. Erkundung eines Mineralvorkommens. Wie es halt immer noch so breit is. Hofkirche, Gebäude, Schatz, Taverne. Oh, das im Königreich brauch ich immer noch. Brauch ich so viel Gemeine, weil sonst is das net einfach zu nett bei uns. Aber das wird abgerissen. Nicht, dass das alles da is. Na. Das gibt's net. Ja, weil eigentlich wollt ich, dass die zwo da drin han, da wo sie kennen. Jetzt hab ich fast kein Essen mehr. Ach, kommt schon, Leute, ihr seid ja echt dumm zum Kacken, ey. Ich weiß ja net, was die 2 Stunden lang da fertigstellen. Ausgestellt. Und trotzdem einfach weiter. Was mit Äpfeln? Die werden mir echt veräppeln da, ey. Unglaublich. Da hältst die ewig und 3 Johr da auf mit dem Kass. So. 50 Gold. Froag mich, wie des üwwerhaupt weern soll. Jetzt ganze Ding widder word's nix. Versteh's immer noch net. Des is net Maximum an Ding. Die awwer. Einfach 200 uff, des kann's echt net sei. Des is halt jetzt dann schun fast a Kas. Nahrungmangel. Ah, des han die Leit, die wo ziemlich gstungen han, widder zum Ding zum geh. Zum Markt. Ich hab minus 200. Wie kann des üwwerhaupt sei? Wie kann des sei, dass ich minus 250 hab? Weil der anner gstungen is widder, dass er in Stock geht. Des is unglaublich. Ha? Was möchtest du mit deinem Komfortmangel, bitte? Was is los? Kann nichts dafür, wenn du nichts dafür hast. Wenn du selwer so dumm bist und dir net dei Zeig holst, ich kann dir net befehlen, dass du dei Zeig holst. Echt. Arbeitet als Sammler und schafft's net, dass er sich Essen besorgt. So. Schau dir des mol an. Ich weiß net mol, warum die nix haben, weil ich des gar net eigstellt hab. Ja? Brot is nämlich frei. Und ich denk so, hä? Ich hab do sogar vier Träger. Die anscheinend alle nix deren. Ja, des is der eine, der wo des so abzieht. Gut, dass ich net die Gemeinde ausbaut hab, weil sonst hätt mer jetzt a Riesenproblem. Ja, okay, mir haben schun a Riesenproblem, weil mir Minus, ich weiß net mehr, wie mir Minus spielen können. Jetzt widder macht er do mein Handel kaputt, ja, ey. Jetzt fehlen Rohmaterial natürlich, ne? Die ernten ernsthaft etwas, was mitten im Ring steht, Alter. Tja, uff emol is Brot weg. Des is natürlich Magie. Ich versteh einfach net. Des funktioniert einfach net richtig. Hä? Ich hab des, bringt mer awwer nix, weil die des gar net kaufen, was ich verkauf. Also. Ja, Gott sei Dank, Alter, bitte. Komisch, uff emol geht alles widder in die Höh, nur weil du kein so an Kas brauchst. So, für was hat der gearbeitet? Ich glaub, für den Steinmetz, oder? Jetzt muss ich schauen, wo der gearbeitet hat. Unglaublich, ey. Sammler war's. Unglaublich, ey. So, und auf einmal geht's wieder auf, ey. Ich weiß net, was der für en Gottesdienstmangel gehat hat. Schau mal, da gingen 50 Leut rein, mir haben koi 50. Er is ja selber schuld. Wenn er so ein Drenzer is. In dem Punkt. Unglaublich, ey. Schau mal. Oh. Ich weiß zwar net, warum das Gemeiner da heißt. Und da ans Bürgerliche. Das versteh ich net so ganz. Was ein bissel komisch macht. Da einmal ans Gemeiner, dann ans einfach einmal Dings. Bauhütte, Skulptur, Ecke, verschalten. Einfach mal. Haben wir aber wieder Income. Dann machen wir alles hier. Können die jetzt hier? 100 Gold kostet mir das. Ich übernehm mal Soldaten, das is das Nächste. Ja? Doch grad noch. Neu Code. Baumeister, Baumeister. Ja, so viel brauchst du da überhaupt net. Ja, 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 das hätt ma gleich mal ein bissel anders. Also ich glaub, wenn ma nochmal neu anfangen däten, dät ma's besser machen. Aber wenn's das erste Mal spielst, is das schon ein bissel happig. Keine Arbeiter zugewiesen, was möchtest du denn? Wo denn? Sind keine Arbeiter zugewiesen. Hä? Doch. Wo is denn von mir jetzt? Also für die Gemeinde muss ma erst alles andere ausbauen, mehr oder weniger, weil sonst kannst du überhaupt net weiter da. Baut hölzerner Wachturm. Hätt ja da herstellen können, gell? Aber wieso is da eigentlich nix? Das versteh ich grad net. Ich versteh aber auch net, warum da nix drin is. Ich versteh das einfach net. Is das zu weit weg? Is das... Ich weiß net. Ich hab do dauerhaft zwei Breddeln, das is das Nächste. Zwei Bredder hätt ich gerne net. Null Soldat zugewiesen. Ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, ob das Mikro zu laut is und das vielleicht das Mikro ein bissel leiser mache soll. Je nachdem, weil ich kann net nach jeder Folge schauen, ob wie und was. Weil das dät ja 100 Jahr dauern und ich nemm das ja miteinander auf und net einzeln, heißt, dass ich das net nachbearbeite dann. Ah, so. Und ich denk mir schon, warum es so lang dauert, aber ich spiel die ganze Zeit auf eins. Ich Vogel. So. Und die war Reisbauer. Was, die kann einen Weber hinzufügen. Komm schon. So. Das bauen wir jetzt mal noch net. Dann schauen wir mal da rein. Ja, da kann man immer wieder schauen. Die Gebäude zum Beispiel. Wo haben wir denn jetzt net maximal ausgereizt? Ja, das können wir auch mal voll machen. Fehlender ausgewachsener Viehbestand, auch wirklich. Komisch, auf einmal haben wir wieder fast bei 100 % Zufriedenheit. Nur weil der eine nimmer da is. Schon witzig, oder? Förderung verfügbar. Das is Leibeigener. Nee, dann braucht man erst die ganzen Zusatzgüter. Da braucht man Waren. Die Bedürfnisse der Einwohner müssen für die Beförderung erfüllt sein. Beförderte Einwohner haben neue Bedürfnisse: Waren, Nahrung und Komfort. Was, dass ich besseren Komfort für die brauch. Ich weiß zwar net wie. Was für ein Haus hier? Keine Ahnung. Bau Dinger, nice aus. Attraktivität hoch, da schau her. Ja, es schauen halt auch alle gleich aus. Ich kann ja net sagen, ja, das is ein gutes Haus, oh, das is ein schlechtes Haus. Durchschnitt. Hoch, hoch. Kann am Haus kann ich nix verändern, ne? Nee. Ist irgendwas sehr hoch? Nee. So. Was wird jetzt? Wie schaut's jetzt da aus? Wenn du jetzt, oh, was passiert dann? Wie produziert der Wolle? Das is mei Frage. Ich möchte schon wieder irgendwas. So, ich möcht den Turm auf alle Fälle noch fertig mal sehen. Ja, Marwan, was is los? Schaust wieder bloß zu, wie's Heisel größer wird? Oder tust du halt auch noch was? Hey. Suero, hey. Oder Sueiro, hey. Hey, eigentlich hab ich schon wieder e lustige Idee, wenn ma da rein. Gefühlt haben wir mehr Frauen als Männer da, ne? Kann das sein? Machen wir jetzt einen Helmut draus? Ja, Helmut. Mann, da muss natürlich auch ein Lagerleiter noch sein. Schau, das schaut gut aus. Wenn er mit Vornamen geheißen. Ah. Norbert. Norbert. Checken das ab. Wusstest das nicht? Die haben das unter Kontrolle im Lager. Also prinzipiell kannst du die ganze Karten für dich beanspruchen. Wenn ich das richtig seh. Habt ihr das jetzt eigentlich mal abgebaut? Immer noch nicht ganz, mein Gott. Zwei neue Bewohner haben wir. Das gehört abgebaut, weil wir erst mal das fertig haben. Das ist so schwierig dran. Und der Weg blockiert, das möcht ich ja gern mal wissen. Ei, ei, ei. Ich glaub, ich mach's Mikro mal ein bissel leiser. Nach der Folge. Sehr gleich. Jetzt haben wir schon wieder fast bei 40 Minuten. Ich möcht jetzt den Turm noch sehen. Ich glaub, das wird nix mehr. Das wird einfach nix mehr mit dem Turm. Das heißt, da hat der gar nix mehr. Apropos, ich überleg grad, ist das eigentlich im Lager dann drin, sowas? Ah, da schau her. Wo macht man Kerzen? Das frag ich mich jetzt auch grad. Wo macht man bitte Kerzen? Brauerei? Was ist das? Fische, benötigt Materialien, ja. Ja, du musst da ein Wasser bauen. Haben wir halt nicht. Kohle, Eisen, Baumleute, Fischerhütte, Brunnen, Weizen. So, Zielelemente. Hopfen. Glashütten. Quarz. Goldschmiede. Juwelier. Ich weiß nicht mehr, wo man Kerzen herstellt. Das haben wir, glaub ich, noch gar nicht. Oder? Produziert Wildschwein. Wahrscheinlich, das schaut gut aus. Bienenzucht. Kerzenmacherei. Schaltet über Kerzenmacherei, ja. Da macht man Kerzen. Darum ein Ort zum Trinken und Essen. Das ist das nicht ganzes Zeug selber holen müssen. Un ich hab aa schun widder gesiehn, dass mer nur Ding bauen müssen. Ah, das is widder e ultra lange Folge. Ja, das schauen mer uns beim nächsten Mal an, wie der fertig wird, weil das wird halt nix mehr. Wenn's eich gfallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehn uns beim nächsten Mal. Also, habedere, bis morgen oder bis, ich weiß grad gar net. Ich muss halt jetzt nachschauen. Aber ich sag jetzt mal, wenn's Wochenende is, schönes Wochenende. Also, habedere.